Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan membahas beberapa hadis tentang keutamaan daripada membaca Al-Quran. Sebelum kita membahas hadis ini, jangan lupa di-subscribe, like dan komen konten ini. Dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu berkata bahwa Rasulullah SAW bersabda, pada hari kiamat kelak akan diseru kepada ahli Al-Quran, bacalah dan teruslah naik, bacalah dengan tartil seperti yang engkau telah membaca dengan tartil di dunia, kerana sesungguhnya tempatmu adalah pada akhir ayat yang engkau baca. Diulangi dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu berkata bahawa Rasulullah SAW bersabda, pada hari kiamat kelak akan diseru kepada ahli Al-Quran, bacalah dan teruslah naik, bacalah dengan tartil seperti yang engkau telah membaca dengan tartil di dunia, kerana sesungguhnya tempatmu adalah pada akhir ayat yang engkau baca. Hadis riwayat Ahmad, Tirmizi, Abu Daud, Nasa'i, Ibnu Majah dan Ibnu Hibban. Maksud ahli Al-Quran dalam hadis ini adalah hafiz Al-Quran. Mula Ali Qori rahmatullahi menjelaskan bahawa keutamaan itu hanya diberikan kepada hafiz Al-Quran, tidak termasuk orang yang membaca Al-Quran dengan melihat nas. Alasannya adalah, pertama, kerana lafaz itu memang ditujukan kepada ahli Al-Quran. Kedua, sesuai dengan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, hatta yaqra'a syai'an minhu, sehingga ia membaca sesuatu yang bersamanya. Kalimat ini cenderung ditunjukkan kepada hafiz Al-Quran, meskipun ada kemungkinan orang yang selalu membaca Al-Quran juga dapat termasuk di dalamnya. Disebutkan dalam kitab Mirqat bahawa hadis ini tidak berlaku bagi pembaca Al-Quran yang dilaknat oleh Al-Quran. Hal ini berdasarkan hadis yang menyebutkan bahawa banyak orang yang membaca Al-Quran tetapi Al-Quran melaknatnya. Oleh sebab itu, banyaknya membaca Al-Quran yang dilakukan oleh orang yang akidahnya menyimpang tidaklah dapat dijadikan dalil atau bukti bahawa ia adalah orang yang diterima di sisi Allah. Banyak hadis semacam ini yang membicarakan tentang kaum Khawarij. Mengenai tartil, Syekh Abdul Aziz menulis di dalam tafsirnya bahawa arti asal tartil adalah membaca dengan terang dan jelas, sedangkan arti menurut syar'i adalah membaca Al-Quran dengan tertib seperti di bawah ini. Yang pertama, setiap huruf harus diucapkan dengan makhraj yang benar, sehingga ta tidak dibaca ta dan dot tidak dibaca za. Yang kedua, berhenti pada tempat yang benar, sehingga ketika memutuskan atau melanjutkan bacaan tidak dilakukan di tempat yang salah. Yang ketiga, membaca semua harkat dengan benar, yakni menyebut fathah, kasrah dan dhammah dengan perbezaan yang jelas. Yang keempat, mengeraskan suara sampai terdengar oleh telinga kita, sehingga Al-Quran dapat mempengaruhi hati. Yang kelima, memperindah suara agar timbul rasa takut kepada Allah, sehingga mempercepat pengaruhnya ke dalam hati. Orang yang membaca dengan rasa takut kepada Allah, hatinya akan lebih cepat terpengaruh serta menguatkan rohani dan menimbulkan kesan yang mendalam di hati kita. Menurut para ahli pengobatan, jika ingin agar obat lebih cepat berpengaruh ke hati, sebaiknya obat itu dicampur dengan wewangian. Obat dapat lebih cepat berpengaruh ke lever jika dicampur rasa manis, kerana lever menyukai manis. Oleh sebab itu, saya berpendapat jika seseorang memakai wewangian saat membaca Al-Quran akan lebih menguatkan kesan dalam hatinya. Yang keenam, membaca dengan sempurna dan jelas setiap tasdik dan matnya. Jika membaca dengan lebih jelas, maka akan menimbulkan keagungan Allah serta mempercepat masuknya kesan ke dalam hati kita. Yang ketujuh, memenuhi hak-hak ayat rahmat dan ayat-ayat azab seperti yang telah diterangkan sebelumnya. Itulah 7 hal yang dimaksud tartil, dan tujuan dari semua itu adalah: 1.
yaitu agar dapat memahami dan meresapi isi kandung Al-Quran. Seseorang bertanya kepada Ummul Mukminin Ummu Salamah radhiyallahu anha, bagaimanakah Rasulullah SAW membaca Al-Quran? Ia menjawab, beliau menunaikan setiap harakatnya, fathah, damah dan kasrah dibaca dengan sangat jelas. Juga setiap hurufnya dibaca dengan terang dan jelas. Membaca dengan tartil itu mustahab walaupun tidak dipahami artinya. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, membaca surat Al-Qari'ah dan Iza Zulzilat dengan tartil lebih baik bagiku daripada membaca Al-Baqarah atau Ali Imran tanpa tartil. Alim ulama menjelaskan maksud hadis di atas bahawa membaca Al-Quran huruf demi huruf akan menaikkan pembacanya setingkat demi setingkat, sehingga disebutkan dalam satu riwayat bahawa derajat surga itu sama dengan derajat Al-Quran. Oleh kerana itu, bagi orang yang ahli membaca Al-Quran, setinggi itu pula derajatnya di surga nanti. Dan orang yang terpandai dalam Al-Quran, dialah yang tertinggi derajatnya. Mula Ali Qori rahmatullahi menulis bahawa tidak ada derajat yang lebih tinggi daripada derajat orang yang suka membaca Al-Quran. Pembaca Al-Quran senantiasa meningkat derajatnya sesuai dengan taraf kebagusan bacaannya. Allamah Dani rahmatullahi berkata, alim ulama telah sepakat bahawa ada 6.000 ayat lebih dalam Al-Quran. Namun mereka berbeza pendapat tentang jumlah. Selebihnya ada yang menyebutkan 6.204 ayat, 6.014 ayat, 6.019 ayat, 6.025 ayat dan 6.036 ayat. Dalam Syarah Ihya ditulis bahawa jumlah ayat Al-Quran itu sesuai dengan tingkat surga, sehingga dikatakan kepada pembaca Al-Quran, naiklah ke surga tingkat demi tingkat sebanyak ayat Al-Quran yang telah kamu baca. Barang siapa yang membaca seluruh ayat Al-Quran, maka ia akan mencapai derajat surga yang tertinggi di akhirat. Dan barang siapa yang membacanya sebahagian saja, maka derajatnya sebatas bacaan itu saja. Singkatnya, batas ketinggian derajat seseorang bergantung kepada banyaknya bacaan Qurannya. Menurut pendapat saya, hadis di atas juga mengandung penafsiran lain. Fa in kana sawaban faminallahi wa in kana khata'a faminni wa minasyaitani wallahu wa rasuluhu bari'an. Apabila penafsiran saya betul, maka ia berasal dari Allah, dan jika salah, maka itu berasal dari diri saya sendiri dan syaitan, sedangkan Allah dan Rasulnya terbebas darinya. Kenaikan derajat yang disebutkan dalam hadis ini, hadis di atas, bukan berarti bahawa membaca satu ayat Al-Quran akan dinaikkan satu derajat. Sebab jika demikian, hubungan antara membaca dengan tartil dan tanpa tartil tidak dapat dimengerti, sehingga akan dipahami bahawa setiap membaca satu ayat Al-Quran, baik dengan tartil ataupun tidak, maka derajatnya dinaikkan satu tingkat. Sebenarnya hadis ini mengisyaratkan satu peningkatan yang berbeza, yaitu peningkatan menurut cara membacanya, sehingga ada perbedaan antara bacaan dengan tartil dan tanpa tartil. Oleh sebab itu, barang siapa membaca Al-Quran dengan tartil ketika di dunia ini, dengan tartil itulah ia akan membacanya di akhirat, sehingga ia memperoleh ketinggian derajat yang sesuai. Mula Ali Qori rahmatullahi meriwayatkan sebuah hadis, barang siapa sering membaca Al-Quran di dunia, maka di akhirat nanti ia akan dapat mengingatkannya. Dan jika di dunia ia tidak membacanya, maka ia tidak akan dapat mengingatnya di akhirat. Semoga Allah memberikan kemurahannya kepada kita. Banyak di antara orang tua yang bersemangat agar anak-anaknya menghafal Al-Quran, namun karena ketidakwajuhan dan kesibukan dunia, hafalan itu terlupakan dan menjadi sia-sia. Padahal di sisi lain, beberapa hadis menyebutkan, barang siapa berusaha menghafal Al-Quran dengan sungguh-sungguh dan bersusah payah, lalu ia meninggal dunia, maka Allah akan membangkitkannya dalam golongan para hafiz. Kemurahan Allah sungguh tidak berkurang.
jika kita berusaha memperolehnya. Seorang penyair berkata, wahai syahid, kemurahannya untuk semua. Engkau tidak akan menolak kemurahan ini jika engkau benar-benar pantas. Alhamdulillah, itulah satu buah hadis tentang keutamaan membaca Al-Quran. Semoga menjadi pelajaran dan menambah semangat kita untuk mengamalkan apa yang kita dengar. Kita tutup dengan doa. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.